Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Bang Bulung. Iya, Mbak Sri. Ngobrolnya sana dong. Ada apa sih, Bang? Ini Mbak Sri, saya kemarin nih mulangin baju yang kemarin dipakai sama ponakan saya si Leha. Iya. Mbak Sri, ngomong-ngomong, Mbak Sri betah hidup sendirian? Apa nggak mikir-mikir mau punya laki? Memangnya kenapa? Maksud saya begini Mbak Sri, kalau emang bersih ada waktu, bagaimana kalau kita ke Ragunan? Saya buat tiker, Mbak Sri buat bantal. Kamu itu ngawur aja. Malu dilihat orang. Hah? Dilihat orang? Mbak Sri, orang lain kan cuma ngeliatin, tapi yang ngerasain kita. Kok ketawa? Maksud saya begini Mbak Sri, bagaimana kalau besok kita pergi ke Bogor, terus kita masuk ke kebun raya, pulang kita beli talas, pulang kita goreng, kita makan di kamar berdua, oke kan? Jangan suka ngerayu, nggak enak didengar orang. Oh, begini ya, bagus. Laki-laki buaya, laki-laki hidung belang, kagak boleh lihat perempuan licin, udah gigi tonggar bagus. Mbak Sri, makasih obatnya Mbak. Iya. Rokaya! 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 Timbang segitu aja pakai marah. Gua kan bukan pacaran sama dia. Mati gua. Buset. Putri, saya mau ke bengkel ntaran ya. Iya, di belakang.